Tekkers, y gystadleuaeth bêl-droed lle mae dau dîm o ser ifanc llawn sgiliau yn cystadlu mewn gema epig. Efo help 3 chapten cystadleuol i drio ennill tlws Tekkers. Dyma Tekkers, ewch yn wyllt am yr hat-trick yma, Lloyd, Huw a fi Heledd. Croeso nôl I stadiwm Tekkers! Dyma'r unig sioe sy'n profi sgiliau pêl-droed ysgolion Cymru mewn gemau gwirion. Brwydr y canolbarth heddiw Ysgol Gymraeg Aberystwyth! Yn erbyn Ysgol Dafydd Llwyd o'r Drenewydd! Reit, tîm glas. Pwy sy'n mynd I ennill? Tîm oren, pa ysgol di'r ora? Hoffi'r hyder. Reit, fydd y tîmau yn wynebu gemau yn erbyn y cloc. Fyddwn ni'n profi sgiliau saethu, driblo a sgiliau pasio nhw. A gawn ni hefyd wybod faint mae'r fans ma'n I wybod am bêl-droed. Mi fydden nhw angen hel gymaint o bwyntiau a phosib cyn y chwiban ola. A wedyn, pwy bynnag sydd wedi sgorio y mwy o bwyntiau, fydd yn codi tlws Tekkers! Mae'r tîmau di twymo ond pwysi am gystadlu. Ysgol Dafydd Llwyd! Charlie yw ac mae'n llawn hyder. Ei sgôr Tekkers yw 11 mas o 10. Annie yw hi, amddiffynnyr y tîm ac mae hi'n cefnogi Lerpwl. Betty sy'n nesa ac mae hi'n hoffi Tekkers Ronaldo. Sŵ! A dyma Sam, un o fans mwyaf Man United a Harry Maguire. Diolch croeso i'r tîm oren Ysgol Dafydd Llwyd! Ysgol Gymraeg Aberystwyth! Yn gynta, Harry, asgellwr fel ei arwr, Lewis Diaz. Steffan yw ac mae'n rhoi sgor Tekkers o 9.5 i'w hun. Ymysodwr y tîm yw Millie, gyda sgiliau slick o flaen y gôl fel Harry Kane. Ac yn ola, Kai, superfan Man City. Rhowch croeso i'r tîm glas, Ysgol Gymraeg Aberystwyth! Mae'r fans yn swnllyd, ond sut ydych chi'n teimlo, tîma? Ydych chi'n barod amdani? Ydyn! Be am yna chi Ysgol Dafydd Llwyd, ydych chi'n barod? Ydyn! Mae'r ddau dîm angen capten cystadleuol. Pa un yna ni'n tri fydd o? Wel, Lloyd, chdi nath ennill brwydr y capteinau tro dwytha, de? Nes I ennill yn hawdd, a fi am ennill tro ma hefyd. Dwi'n meddwl. Rosit. Dwi'n colli hwn eto. Wel, Hels, wyt ti wedi bod ymarfer? Do, dwi wedi bod yn ymarfer bob un diwrnod ers cyfres dwytha, achos fel nes I ddeud, dwi'n mynd colli I Lloyd. Wel, gawn ni weld ta. Pwy fydd y capten heddiw? Huw Owen! Heledd Anna! Neu Lloyd Lewis! Reit gawn ni weld pwy yw capten y tîm glas. Helo, tîm glas! Reit, fi ydy capten y tîm glas, ond pwy fydd efo'r tîm oren? Heledd neu Lloyd? Dewch i ni weld. Hels, Huw, sut chi'n teimlo? Wel, mae'n frwydr y canolbarth efo'r tîma a brwydr y gogs, Hels. Come on! Anrug nillan, be? Wel, mae yna lot o gystadlu ar y ffordd yn dechrau gyda'r pyramid. Y gêm gynta yw'r pyramid.
Saethu, pŵer a chywirdeb yw'r sgiliau a'r brawf, a bydd y tîm o'n ennill pwyntiau am bob targed sy'n goleo. Mae golau'r pyramid wedi diffodd, felly mae gennych chi 90 eiliad yn unig i oleo gymaint o'r pyramid a chi'n gallu. 5 pwynt am y res fan hyn, 10 pwynt am y res fan hyn, 25 pwynt am y dau fyma, a wedyn dyma ni, y jackpot, 50 o bwyntiau. Mae pawb ar y tîm yn cystadlu yn y gêm yma, 1 gic ar y tro. Huw, sut ti'n teimlo? Wel, dwi'n hyderus iawn, Lloyd. Steffan, lle da ni'n mynd i ennill? Y top. Y top, ia? Ie. Reit, Mili, be di'r cynllun? Ennill. Ia, da ni'n mynd am y top, da ni'n mynd i ennill, Lloyd. Da ni'n barod i fynd? Reit maen nhw'n mynd am y jackpot. Gewn ni weld mewn 3, 2, 1. Bonas! Oh, sut i mewn. Come on, Kai, boy. Kai! Steffan am y top. Whoa, Steffan. Go on, Mili. Off y cae, Matt. Yes! Go on, ta. Barry, I'm looking, Barry. Come on, I'm in, Kai. Dim y jackpot, ond maen nhw'n adeiladu pwyntiau'n glwy. Come on, Kai. Jackpot! Sdim stop ar y tîm glas. 30 eiliad tîm glas. Ydyn nhw am y leo'r pyramid i gyd? Sneb wedi llwyddo i wneud hwnna eto. Mili, come on, Mili. Oh, I've got Y dechrau gorau posib i Aberystwyth, anelu gwych gan bob un, a'r pwyntiau'n dod yn hawdd. Tekkers! Hels, sgôr anhygoel gan y tîm glas. Chi'n teimlo? Ydyn ni'n mynd i wneud y well, Sam? Ydyn. A faint da ni'n mynd i oleo? Pob un! Pob un, mae hwnna erioed i wneud o'r blaen. Gawn ni weld. Gawn ni weld. Ni'n dechrau mewn 3, 2, 1. Sam yn dechrau'n gryf. 5 pwynt yn syth. Tekkers Sam. 10 pwynt arall. Agos! Ac Anni'n ymuno'n ysgorio nawr hefyd. A Sam eto. Dyma'r comeback. Tîm Oren, 30 eiliad. Chi'n cofio bod chi'n erbyn y cloc? O, bron, anlygyd! Ser yn y gêm, Sam yn dechrau'n gryf i Ysgol Dafydd Llwyd. Cyn bod gweddill y tîm yn ymuno ac yn ennill pwyntiau pwysig. Wel, gadewch i ni weld beth yw'r sgôr ar ôl y pyramid. Nawn ni ddechrau gyda'r tîm oren. Pumdeg i'r tîm oren, tybed beth sydd da'r tîm glas, gawn ni weld. Aberystwyth wedi creu bwlch mawr yn barod. 135 iddyn nhw. Sgor Dafydd Llwyd, 50 o bwyntiau. Mlaen i'r hanner gyntaf, a gêm gwallgo. 1, 2, 3, bungee. I'r chwaraewyr ddangos eu sgiliau pasio. I gyd tra bod nhw'n sownd i raff bungee. Gêm newydd sy'n profi pŵer a chryfder a pha mor gywir yw'r bas olaf. Y her yw i sgorio gymaint o gols a phosib. 5 pwynt am sgorio yn y gol fwyaf a 10 o bwyntiau am sgorio yn y gol fach. Ond, mi fydd y chwaraewyr yn gwisgo bungee a'r capteniaid yn trio tynnu nhw nôl. Tybed, faint o slac fydd yn yr aff, a
pwy yw'r ddau ddewr sy'n cystadlu heddi. Huw yn mynd i fod yn dal chi nôl, felly dyn ni angen rhywun sy'n gry. Pwy sy'n mynd i chwarae hwn? Sam. Sam, wyt ti'n hyderus? Ydw dwi'n chwarae Newydd, so dwi'n hyderus. O, tîm oren ar ôl 3. Llaw i fewn. Tîm oren, 1, 2, 3. Tîm Oren! Pwy sy'n gry yn y tîm yma? Harry. Nac i Mili. Mili, ti'n gry? Ydw. O, ti'n gryfach. Na Heledd rawn go. Ydw yn braf. Yn braf! Ie. O, reit, ydyn ni gyd yn hapus i fynd efo Mili fe chi. Ydw. Reit, dyle fewn, tîm glas. Tîm glas, ar ôl 3. 1, 2, 3. Tîm Glas! Mewn, 3, 2, 1! Heledd sy'n trio dal Mili nôl gyda'r bungee. A job Huw yw rwystro Sam. Ag eto. Ac mae'r capteiniad yn neud yn dda o'r dechrau. O, stand. O, Sam yn bwrw'r trawst eto. Mae eisiau cryfder a stamina ar Mili a Sam yn y rownd yma. Dal i fynd! Tekkers mini! 10 pwynt arall i ti. No! 1, 2, 3, 5, 4, 3, 2, 1, Waw, joyous i'r gêm yna. Dyma i'ch bwyntiau Mili a Sam yn concro'r gêm bungee ac yn sgorio lot o gols. Mae'r gêm na mor anodd, chwarae teg i'r ddau dîm, ond tybed beth yw'r scores ar ôl gêm rhif 2. Nawr ni ddechrau gyda Ysgol Dafydd Llwyd. Reit te, Ysgol Gymraeg Aberystwyth. Gewn ni weld. Aberystwyth yn carlamu ar y blaen gyda 235 o bwyntiau. 115 pwynt i Dafydd Llwyd. Chwarae teg, timau, o chi'n ffantastig fyna. Mae'n amser i chi cael soed bach nawr oherwydd tro'r fans a'r capteiniad yw i yn y gêm nesaf, hanner amser. Fans, ydych chi'n barod am gwiz? Reit, mae gyda chi cardiau coch a melyn. Mae pob ateb yn cyfateb i naill ai gerdyn coch neu felyn. A wedyn mae'r pwysau yn mynd arna ni'r capteiniaid i ddyblu'r pwyntiau. Wel, i drio dyblu'r pwyntiau. Trio, dy Heledd. Os da chi'n meddwl mae coch di'r ateb, mae eisiau ni daro'r bêl a cael y bêl i lanio ar un o'r cylchoedd coch ar y targed. Os di'r tîm yn meddwl mae melyn di'r ateb, wel, mae eisiau ni gicio'r bêl a cael y bêl i lanio ar un o'r cylchoedd melyn. Reit, mae rhaid bod yn ofalus hefyd, oherwydd os ydych chi'n methu'r targed neu glanio'r pêl ar y lliw anghywir, dim pwyntiau, a mae pob pwynt yn cyfri ar Tekkers. Reit te, Hels, Huw, ych chi'n barod? Barod? Barod i fynd. Fans, ych chi'n barod? Ysgol Aberystwyth. Pa glwb sydd pellach i'r de? Everton neu Wolverhampton Wanderers? Dangoswch melyn am Everton neu coch am Wolverhampton Wanderers. O, tîm glas. Tîm gywir! Reit. Coch. Sorry, tîm glas. Reit te, tîm oren. Mae Crystal Palace yn chwarae yn stadiwm Selhurst Park. Melyn am cywir, coch am anghywir. Chi'n gywir! Heledd! O, dwi'n dod nôl. O!
neb yn llwyddo I ddyblu'r pwyntiau eto. Reit te, pa stadiwm sydd ar mwyaf o seddi? Wembley yn Lloegr neu San Siro yn yr Eidal? Melyn am Wembley, coch am San Siro. Chi'n gywir! Come on! Come on! Melyn. Na! O, lliw anghywir. Ymdrech da. O ba wlad, daw Weston McKennie, Rose Lavelle a Christian Pulisic. Australia neu Unol Daleithiau America. Melyn am Australia, coch am Unol Daleithiau America. Coch, chi'n gwybod yr ateb, chi'n gywir. O, pwysa! O, Gormod. Na. O, di neud o? Ydi di neud o? Da iawn ti, Hels. Perffaith, reit yn y canol. Tîm glas, cwestiwn rhif 3. Pa chwaraewr yw'r hynaf? Bukayo Saka neu Kai Havertz? Melyn am Saka, coch am Havertz. Chi ar dan Aberystwyth, chi'n gywir! Lawr y canol. O, Mae peli na. ennill am y Bwysio tîm. nôl, bwysio nôl! Bwysio nôl! Na! O! Sorry, tîm glas. Reit te, cwestiwn rhif 3 i'r tîm oren. Pa glwb sydd pellach i'r gogledd? Fulham neu Sheffield United? Melyn am Fulham, coch am Sheffield United. A un sy'n uwch ar y map. Melyn, chi'n anghywir! Reit te, syth draw i'r tîm glas felly. Pa dîm o'r Almaen sy'n gwisgo kit cartref, coch a du? Bayer Leverkusen neu Borussia Dortmund? Os chi'n meddwl Bayer Leverkusen, Melyn. Os chi'n meddwl Borussia Dortmund, coch. Chi ar dan Ysgol Aberystwyth, chi'n gywir! Da iawn chi. Haniwch fi, tîm glas. Come on! Melyn! Barod, tîm glas! Da iawn, Huw. O'r diwedd, Huw. Reit te, ffug enw pa glwb yw'r Canaries? Os chi'n meddwl taw Norwich City yw e, Melyn. Os chi'n meddwl taw Sunderland yw e, coch. Y Canaries. Melyn neu goch? Cywir! O, na! Ydy'n dod nôl? Yndi! Dim pwyntiau ychwanegol I ti fan'na, Hels. Ond gadewch i ni weld Tekkers, Huw a Heledd unwaith eto. Ei, da iawn chi'ch dau, ond beth yw'r scores ar ôl y gêm hanner amser? Gawn ni ddechrau gyda'r tîm oren. Cat 35! Huw a Ysgol Aberystwyth, gawn ni weld. 260! Sgôr Aberystwyth, 260 o bwyntiau. Ysgol Dafydd Llwyd, 135. Mlaen i'r ail hanner lle mae'n amser I brofi'r goalies. Mae angen dwylo cryf a chydbwysedd da yn y gêm yma. 5 pwynt am bob arbediad. Mae'r goalies dewr ar fin sefyll ar y platfform sigliedig yma a trio dal y peli pwerus a chyflym sy'n dod atyn nhw. Os maen nhw'n llwyddo I ddal y bêl, 5 pwynt. Ond os maen nhw'n gollwng y bêl neu cwympo o'r platfform, 10 pwynt. A dyma ni, y ball launcher yn fan hyn. Rwan, wrth i'r amser fynd yn ei flaen, mi fydd y pelyn dod allan o'r peiriant ma yn gyflymach ac yn gyflymach. Ond, pwy sy'n am gystadlu? Charlie sy'n chwarae i'r tîm oren.
Ac yn cynrychioli'r tîm glas, mae Harry. Charlie, ti'n chwarae mewn gols o'r blaen? Tim yn bach. Ti'n hyderus? Ydw. Reit te, amdani, mewn, 3, 2, 1. Dechrau cryf gan Charlie. Come on, team on! Charlie! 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 O, drwy'r pwysa! Ie, mae'n gwneud yn siŵr o honna. Cynnodwch o gyflymder! O, dyma ni'n mynd, Charlie! Dyw cyflymu'r peiriant ddim yn broblem i Charlie. Ac eto! Drive arbennig, Charlie! O, look it! O, da iawn, Charlie! Dyn! O! Wy! Sai! Chwith! Pump! Pedwar! 3! 2! 1! Stop! Chi eisiau gweld darnau gorau rownd yna eto? Gwyliwch hwn. Harry, pwy ti'n cefnogi? Lerpwl. Lerpwl, felly ti am fod fel Alison nawr, ia? Ie. Ti'n barod? Ydw. Reit te, ni'n dechrau mewn 3, 2, 1. O, fel Harry! Y bêl yn llithro drwy ddwylo Harry fyna. O! Gwaith! O, bron! O! Pasio Harry! Down, O, Hondi! Hondi! Da iawn Harry! i chi. Down, Ysgol Aberystwyth. Cyflymwch y peiriant! Mae e'n joio nawr. Alison, ti'n gwylio? Alli di gael cwpl o dips gan Harry? O! Shot net! 10, 9, 8, 7, 8, Ac o lawr! 3, 2, 1. Ar ôl dechrau sigledig yn erbyn y ball launcher, aeth Harry mlaen i gael pêl ar ôl pêl. Sgiliau anhygol gan y goalies yn cydbwysedd, ond beth yw'r scores? Nawn ni ddechrau gyda tîm glas. 335! Da iawn, tîm glas, ond gen i weld beth yw sgôr Ysgol Dafydd Llwyd. O! 200! Sgorio uchel gan y ddau dîm. Aberystwyth sy'n ar y blaen o hyd gyda 335. Dafydd Llwyd, 200 o bwyntiau. A rownd ola, penalties o wal goch, ac mae popeth yn gallu newid. A'r nod, taro gymaint o brics mas o'r wal i ennill pwyntiau. Ond mae gan rai o'r brics bwyntiau meinus, felly rhaid trio osgoi nhw i osgoi colli pwyntiau. Gall unrhyw beth ddigwydd yn y gêm ola a gall unrhyw dîm gipio'r tlws. Mae pob bricsen werth pwyntiau, ond nad yw'r tîmau yn cael gweld eu gwerth nhw. Edrych, mae yna 100 fan hyn, 50 fan hyn, ond mae yna hefyd pwyntiau meinus. Meinus 25 fyna, meinus 10 fyna. Mae'r adur bricsen yn cael ei daro allan o'r wal yn gyfan gwbl i'r pwyntiau cyfri, ac ar ddiwedd y gêm, bydd y sgôr yn cael ei adio at sgôr terfynol y tîmau. Reit te, Hels, tîm oren, sut chi'n teimlo? Charlie, beth yw'r dacteg? Mynd amdani a herio lle bynnag ti eisiau. Ia, ac yn galed, dwi'n meddwl. A ferched, be da ni'n mynd i wneud? Sleio! Slay! Reit, diddorol. Gewn ni weld. Mewn, 3, 2, 1. Go, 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 go! Come on, tîm oren! Galed, galed. Hey, da iawn, boys. Go, Mae'n rhaid bod y slei wedi helpu. Da iawn! O,
bwyntiau nawr. Ac eto, cadwch fynd. O na, minus 10. Digon o bwyd. Wales big yn y byd yma. Mwy o bwyntiau minus. Chi fod o sgoi nhw. Isol. Dig! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Roedd y brics yn hedfan o'r wal a thîm Dafydd Llwyd yn dangos Tekkers gwych yn erbyn o wal goch. Ond, faint o bwyntiau minus oedd yn cuddio ar y brics? Huw, sa'ch chi'n teimlo ar ôl ymdrech y tîm oren? Harry, be da ni'n mynd i wneud? Hamro nhw. Da ni'n mynd i hamro nhw. Ei, be di hoff goal celebration chi? Ti'n gwybod pam bod ni'n ymarfer, Lloyd? Achos da ni'n mynd i ennill. Da ni'n barod i fynd! Reit te, maen nhw'n barod. Mewn 3, 2, 1. Oh! Come on, team glas, mae'n unig o'n un ac yn o'r wal. Oh, come on, Craig, digon o bwan, boi. What? Oh, Ddim y dechrau gorau'r tîm glas. Mi eisiau mwy o bwyd arnoch chi. Wedes i. Na ni, da ni wedi dechrau, boys, da ni wedi dechrau. Reit. Mae rhaid i chi bwyd yn targed. 10 o bwyntiau i mili. Come on, mae rhaid i gael mwy ac yn o'r wal ma. Mae rhaid i gael mwy ac yn, come on. O, mae hyn bron yn mynd ochr yna. Shot Huw. Ond pwyntiau minus. Sorry. Dim lot o amser ar ôl. Cadwch y bel lawr, cadwch i lawr. Dig! O, na! Come on! Da iawn, boys, da iawn, boys. Mae'r wal goch yn gallu bod yn greulon ac roedd hi'n dalcen caled i Aberystwyth yn y rownd ola. Ydyn nhw wedi ennill digon o bwyntiau i godi tlws Tekkers. Tekkers anhygoel yn cael ei arddangos heddi, ond pwy fydd yn mynd nôl i ganolbarth Cymru yn fwy hapus? Newn ni ddechrau gyda'r tîm glas. 310! Tîm glas, gwneudwch chi daro lot o bwyntiau minus, ond tybed os yw'r tîm oren wedi gwneud digon i ennill heddi. Gewn ni weld. Ysgol terfynol, 310 o bwyntiau i Aberystwyth. A nhw yw pencampwyr y canolbarth. Cyfanswm Dafydd Llwyd, 225. A Huw yn ennill pwynt pwysig ym mrwydr y capteinied. Pa'i dathlu eto Huw, fi ar dy ôl di. Llongyfarchiadau mawr, Huw. Diolch yn fawr iawn. Ond, hei, llongyfarchiadau mawr hefyd i Ysgol Dafydd Llwyd! Da iawn chi, boys! Cofiwch, os ydych chi eisiau gweld mwy o glipiau exclusive Tekkers, ewch draw i'r wefan s4c.Cymru/Stwnsh. Ie, allwch chi wylio Tekkers unrhyw bryd ar S4C Click neu BBC iPlayer. Cofiwch ddod yn ôl i stadiwm Tekkers tro nesaf pan fydd 2 dîm arall yn trio codi tlws Tekkers. Tan hynny! Cliciwch am fwy o fideos ar YouTube Stwnsh.